¿Te ha pasado que miras algo en silencio y asumes que no hay nada? En el aula, el ruido se confunde con presencia y el silencio con desinterés. A veces una frase baja el volumen de una persona. No participa, no le interesa, no está y sin querer, la dejamos fuera, aunque esté ahí. Pero un día, el centro la llama, no por ganas de brillar, sino porque toca. Y entonces descubrimos lo que siempre estuvo pasando. Aprendía Anne en silencio, con profundidad. La sorpresa no es que ella supiera. La sorpresa es que nadie lo vio venir, porque el aula también puede invisibilizar talentos si solo escucha a quienes gritan. Una radio no deja de tener señal por estar bajita. A veces solo necesita un gesto seguro, una pregunta distinta, un espacio sin miedo. Subir el volumen de la escucha cambia destinos. La próxima vez que veas a alguien callado al fondo, no lo apagues con una etiqueta. Acércate, preguntan escucha, porque no todo lo valioso hace ruido.